baade añáráre bout din fore uggúa Arkanor mazé Ruáinggaye zindigi gorédde thaim híba lóti cúruttu lóti 2026 aibán foijjonto Mog Bormar zulumor bútore accílam. Yá baade uggúa tonzim faa faiyé dé hoiyé dé, Arakan Rohingya Salvation Army, Abu Ammar Jununi Amir sáb. Banaiyé dé hoiyé dé Abu Ammar Jununi Amir sáb. Sóiyi tonzim uggúa Ruáinggar bútore laf faiyé dé uggúa. Añárar daddada baddadattú lóti fúni aiyír, sóiyi tonzim laf failam dé uggúa. Tóile sóiyi zormo diya fuain óiye dé Arakan Rohingya Salvation Army. Añára onorá dua noya báiyain kiyólla dec bidecót neeli giyé goi. Añára onorá héçiyar asas hísafe neeli giyé goi, asas nái. Toi ehón accíl dé híin zettó baáire giyé goi, híin zettó dec eri di félaiye. Zibá tonzim asé, íbaye deccánore sibi dóri roiyé. Íbaye dé asas boni giyói, zobinor girós boni giyói. Fura Ruáinggattún híbar mata hátot mazé garanti uwá foribó. Yián óilde Allaró fáisala. Kiyólla? Híba ehón girós zobinor. Baár decót neeli giyói, kemot táki eçé híin honó girós uddá nái, kiccú nái. Híbar lesot dóra foribó girós bointi, asas bointi. Híbar lesot nódore, híbare sóbur nógore, honó hálotor mazé zobinor asas boni nofaribó, girós boni nofaribó, yián zobin añár hén hoói nofaribó honikki. Hotá buijjó né? Modot gorí nofarer, modot gorí nofarir, híbare zane dile sóbut óile táka foribó. Tuñí zane dile aññí sóbut gorí dóile ódode, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye tuáñre bukot thaniyaré loibó. Kiyólla tuñí íbar zane dile sóbut goijjó, íbare sáñt diyó de hétolla. Zubane rote bole zikké fare ekké. Hotá buijjó né báiyain? Endilla hodún duniyar kanun mozin, lo mozin asé yó, Allaró nezamoto asé. Tóile enot dóile báiyain, onorá buzó, kemor mazé aiccé dé yá 10 bosór furai giyé no. Accá, kemor maa boinain, baf báiyain óine, kemor mazé bicí elomdar ehón. Buijjó né, bekkún leidari ham gorí fare de endilla elomdar. Tóile 10 bosóror mazé kemor maincé báiyain de, añárar maa boinain de, baf báiyain de, ki hamman goijjé ekka gorí dahái do sai báiyain. Decólla ki hamman goijjé dahái do. Onorá hotágin fúnibolla hár uggúa Ruáingga zatiye kucíc goríba. Aiccó onorá decóttu dec sári diyó, fiça háiyo, mara háiyo, zena háiyo, bekkín háiyo hoiné dec nelai di félaiye, marum gorí di félaiye decóttu. Bangladece musolman hísabe sáñra diyé, fura duniyai eres goijjé, tará thani thuni tuli loiyaré sáñra diyé, tuáñrare zobin yían diyé. Zobin yían tuáñrar ói giyé goi yá. Tuáñrare yíanor mazé ziraibólla, tuáñrare yían mazé bañcá mazé raikké dé, zar zobin taré loibólla. Yían hé no, yían zobin tuáñrar banai félaiyo. Óine? Ó zobin tuáñrar zindigi bosóijja ekkán tuáñrar Allaye miras diyé dé, yíanottú sáñçai diyé, yían eri di félaiye, yían ar ador muhabbot furai giyé. Óine? Yá, yíanor mazé aiyér, raitin mazé aiyére ki gorór? Mor báiyain, elóm foror. Fuaindóre elóm zari raikkó, cúkuriya, alhamdulillah. Lékin elóm foródde háñsa elómor ham hían gorá foribó. Elóm ín kiyólla fora foribó? Duniyar mazé Allar mazé háiye dhoilla elóm diyé, Kuranottú neelaiyóre háiye dhoilla elóm boinné, boinné dé zaga híanor mazé. Elóm ín duniya yíanor mazé Allar mazé elóm kiyólla diyé dé? Elóm mozin ham goríbolla, hár mikká siníbolla, hár mikká giya goríbolla. Óine? Aijja elóm foror házar báiyain de dhigiri lor, házar báiyain 10 kelas, 12 kelas, 15 kelas foriyóre dhigiri lor. Óine? Yían zobin hár, tuáñr yían no. Añár zobinor bútore fonná foriyóre hodún dhigiri loiyóre baár dece dece ói giyé goi, hín zobinor bútore foijjé diya. Arkanor zobinor bútore táite mone hoilé Borma Rengunot zai forók, Aikkat zai forók, Rasidong zai forók, Busidong zai forók, mone hoilé híkka añárar decor mazé, decor bútore eriyó dode. Kiyólla Arekan hoóde yián Bormar kobza loiyaré hókumot loi soille de hétolla, mani Bormar zobinor bútore fonná foijjé, Arkanor bútore fonná foijjé óine. Hiyar baade tará decóttun fonná fori digiri loiyaré ódode baár decót neeli giyói, decór hammán faida ki goijjé? Aññí onoráre mesal hoitó saidde yián. Hítara decót fonná fori digiri loi baade tará decór faida yián ki goijjé? Onorá dahái di faribá? Koume cánti fade, decót zindigi bosót táki fare de, koume ettefak táke de, dhoilla bodhoilla koumoré zulúm goijjé de, híin honó ekkán torika héntu zodi basai faittó, ekkán torika héntu zodi bon gorí faittó, yiánoré buzítam de añárar elondáre yián goijjé hén hoi taráre matár uore tuli loitam. Faijjé né? Zobinot fonná fori aiyaré tará ador muhábbot félai di, aái zobinot añára koumolla en gorír, on gorír, en gorír. Hén hoiyaré dec bidec óiyaré, decór bútore uçé, eçé, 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 elomdar kuwalaiyaré. Óine koum minoré bula butki di diyaré besi besi hár. Toi koumor faida honó ekkán tuáñra lot faiyé de asé né? Nái. Toi koumor faida zodi báiye nofódde óile duniyair mazé, toi ar elómman foriyaré, e hotá yián sual goittó saidde, elómman foriyaré añár faida ki? Decór bútore asé de híine faida gorí nofaré. Tará dec bidecót neille mottor taráttuno decór muhábbot forai giyói, koumor muhábbot forai giyói goi. Giyói né? Aijja baár decór mazé raiti añáráre sáñra diyé de zaga híyanor mazé aññí fonná foriyaré, añáttu ziyánot fonná foijjé híyanor muhábbot ódde. Hotá buzí faijjó né báiyain? Híyanor mazé 10 kelas digiri loi cúruttu loti fori, alif ba tattú loti, ka ji ka kottu loti foriyaré, buijjó né báiyain, ABC ttu loti foriyaré, híyanor mazé añára digiri loi. Óine? Córa córi loti fori añára híyanor digiri loi. Kintu añár muhábbot óibo de híyanot. Zeén niki RSO, RSOr mesal. Noóile tuáñra añárar kuwal sese lati mari faribá. Tuáñra sai táikko. Decót fonná fori muhábbot gorí, decót muhábbot gorí, decór muhábbot zagi, koumor muhábbot zagi. Híine zodi faida gorí nofaré, héen ódde óile, baár decór mazé fonná foriyaré digiri loiyaré ham gorór hoódde manúic híine decór muhábbot óibo hoódde híin, hotá híin luwa zane. Hargis luwa noza, onorár busot mazé keén hoi nofarí, añár busot mazé luwa noza hotá yían. Taráttu ehón elómor mazé faibo de tará dhoilla bodhoilla fíkir dekíbo, tejera dekíbo, dhoóñr dhoóñr tejera dekíbo, buijjó né? Honnót zailé mui lekáfora gorí, hoó thiañ hamailé mui cúndor soli farim. Iín dekíbo de hítara. Kiyólla? Hítattu muhábbot óibo de ziyánot fonná foré híyanor muhábbot. Añáráttu híyanor muhábbot, híyantu lori zailé híyanor muhábbot ó zagói. Hotá buijjó né? Nizor ekkán bafdade dinna dec Allaye diyé de miras. Hé zobinot fonná fori muhábbot félai diyé en hoódde óile, hé zobinolla zodi ekkán faida ham gorí nofaridde óile, digiri kuwalaiyaré, mastor kuwalaiyaré, óine, dhoóñr dhoóñr alem kuwalaiyaré añára zodi nofari de hén hoódde óile, híyanor muhábbot félai diyé de hén hoódde óile, baár decót fonná foriyaré, iíne koumor faida goríbo de, iíne decólla ham goríbo de, híyan keéne biccác zaiba, keéne biccác goijjúm? Honó hálotot gorí nofaijjúm. Ar híyar baade báiyain, añár hotá hín fúnibolla fura Rohingya zati kucíc goríba. Híyar baade añára Rohingya zati hoóde íbaye decór azadi hattí duwaidde. Onorá buzó sai, decór azadi hattí loidde añára. Decór azadi añáráre hattú magidde. Arekká Rohingya Salvation Army hoóde íbaye decór azadi hattí magedde. Fura Rohingya zati dec bidece kemor bútore baáre así de híine añárar decór azadi hattú magidde. Mor báiyain, yián onorá forok gorór né? Arekká Rohingya Salvation Army hoóde íbaye Allattú maigge de, añára nize ó Allah, añára nize zan diyum, añár zobinolla aññí nize zan diyum, añára tuáñttú magidde azadi. Arekká Rohingya Salvation Army magedde Allattú azadi, nize zan diyaré. Añára Rohingya koum elómdar digiri ola, ola hé ola magedde, duniyaittú magedde. Zeén foriyar decót mazé boói táiyaré raitin mazé fonná forér, yá yó hórati ba magedde ódode, foriyattú azadi magedde. Iín duniyar mazé maincé lode hotá. Iín uggúa dhulonor bacca akol asé de híte de hotá iín dóribo. Háñcibo fúnile. Foriyaye azadi loi di fare, foriyaye dec loi di fare, honó hálotot mazé nofaré. Arekká Rohingya Salvation Armyr Amir sáb Abu Ammar Jununi, íbaye hoiyé de né, ó Rohingya zati, mui ezzon Abu Ammar Jununi noó. Tuáñra foittó uggúa Abu Ammar Jununi bonogái aiyó. Foittó uggúa Rohingya zati, mor Rohingya zati, mor holizar thukuçá ókkol, mui tuáñralla zan dibolla aiccóm de, eçé. Cúkkottún dukkót goillóm mai de. Ene, Kiyólla mor koum de tolla, mor dec de tolla, mor miras de tolla. Mui hé decótta zonom diyar bafor fua de hé tolla. Hén hoiyére Abu Ammar Jununi ki hoiyé dé, bana mui eddon Abu Ammar Jununi no, tuáñra fura Ruáingga zati Abu Ammar Jununi bonogái. Zar hók te logái. Zan mal diyaré luwa foré. Zan sára honódin decór azazi nofá. Hocót bar hoiyé íbaye, hocót bar dhaikké. Ya tuáñra Abu Ammar Jununi Ruáingga zatiye banadde foriyaré. Baár decór maincóre añáráre azazigán loidó, añárár deccán loidó, zendilla hórat de uái tará háiddo der, héndilla ódode decó hórat magedde. Zar deccán te. Elóndar óiti, beelóndar óiti, bekkíne. Hotá buzí faijjó né báiyain? Abu Ammar Jununiye cíkai diyé dé noné, bekkún Abu Ammar Jununi tuáñra nize bono. Asas nize bono. Nokoli noboinno. Hén hoiyé dé noné. E hotágin honikka buzíbolla saá né? Abu Ammar Jununir hotár mesalor mazé, íbar hotár maáni mazé bicí word, word hotá ókkol asé. Hotá buijjó né? Tuáñra asas bono, foriyattí magi diba nokoli. Abu Ammar Jununi tuáñra nize bonogái. R2B tuáñra nize bonogái. Foriyar R2B tuáñrattú nolager. R2B tuáñra nize bonogái. Hotá buzí faron né báiyain? Iínoré buzá foribó. Toi hoçiyar foriyar maiggá, hoçiyar nize bona, hoçiyar nize duk gorí zura. Nize duk gorí zura de yían ador muhábbot lage de. Foriyai de yían honódin ador muhábbot. Yían nize duk gorí zuraiyaré baddada, baddada, añárar addada, baddada, foddada, yíanoré añárar zobin banai diyé. Tará zeén gorí fare, eén gorí banai diyé. Yíanoré añára muhábbot, ki añára duk nogorí de, añárar kún nodhali de, añárattú muhábbot noladde. Kiyólla añáráre Mok Bormáye hoctór bútore, dukkór bútore, azafor bútore, zulúmor bútore raikkíl de, añára yiánoré dhoóñr azad buli tháijji, yián dhoóñr azazi buli tháijji. Azazi sis hoóde yián ki de, ze báiyain de dec bidece neeliyaré siní faijje, híte decólla hái hái gorí mori zargói. Kiyólla? Añárar híyanlla asman loi zobin loi zeddúr añára dukkót accílam, oinno decór azazir sola loiyaré asman loi zobin loi zeddúr bec hom, héttina beci bec hom ói zagói. Añára endillar bútore accílam de néki duniyair mazé, endilla bekan, honó hókumotor dhor sára, honó giya sára, oinno decór mazé zar bebecá, tar solasol, tar gór barítte soliyaré endilla gorí hádde. Honikka hókumotor asé, 500 thiañ honikkattú diya noforer. Aijja more en goríba folla, aijja on goríba, honó dhora noforer. Tuñí honó hosuri nogoillé. Óine? Añárar decór mazé uggúa uggúa gáñçatte hái maille mottor hókumotor dhor, more dóri loi zaibo folla, more madibo folla, more maijjo folla, aijja añáttu ki hári loibo hozani, añáttu aijja sóol magibo folla, goru magibo folla, muc magibo folla, zaga ekkani hári loi folla, 24 gónta sinta híinor bútore, hone ek farattú ek farat, uttor farattú doin farat, thogan zalai dewa fore. Eddinottú som, atikka honó ekkán golti óiyere ekkán gorí bec kom óiye, tui folanat giyós, RSO-t giyós, Bangladecót giyós, dosanat giyós, ki ainnós, ki bóut dhoilla hotá ói zagói. Kiyólla? Mogor fuain héçe tabber Mogor fuain hodún accíl, ódode, Rohingyar Mogor fuain hodún accíl. Zaiyóre fóthot gorí hoói dibou ende. Buijjó né? Sóoi táibo manúic íba aiyé fán. Mor báiyain. Te añárattú dec no zaile hátte táibo. Aijja hé hotágin honikka forók gorér né nogorér? Aijja dhigiri loiyaré hítara baár decór mazé dhigiri loiyaré fonná foriyaré dec loibo hoódde. Sai inor mukóttu ekkán kessú aiccé. Etún elóndar, Bangladec zobinor kemor mazé asé hoódde né añárattú mastor ókkol, alem ókkol, báiyain ókkol. Tarár mukóttu ekkán tuáñra sóiyi hotá ekkán aij foijjonto 10 bosór mula faiyó de asé né? Bana ki, ítara ki uán goré, tonzim bañdíyaré, añárar dec añárattú luwa foribó, añárar hók añárattú luwa foribó, bekkún hóde endilla uwa foribó, bos. Ekkán insánottún dilor muhábbot asé, ekkán mukór miçá asé, mukór muhábbot. Mukór muhábbot hóde yián guámattín aró gumáma. Hotá buijjó né? Fúrarittín aró fúrari. Dilor muhábbot hóde ibá cúnattín aró cúna, hírattín aró híra. Hotá buijjó né báiyain? Koum añárar íbattú mukkór muhábbot asé, dilor muhábbot nái. Hotá buijjó né? Decór mukkór muhábbot asé, dilor muhábbot nái. Yiánoré forók goijjó. Toi aijja hé manúice baade cómot fonná foriyaré tuáñrare ham goríbo hoódde, tuáñrare dec loi dibo hoódde, beci dure iín duniya yiánor mazé tuáñr dec zobinor dó añzi zaiboi yá. Manúic eri zobinor dó añzi zaiboi de. Zobin, zobin. Manúic de háñzi zaiboi de zaiboi, zobinot de zaiboi. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra sai táikko, aiyér de zindigi yíanor mazé. Onará yían saiyó sai. Aijja zedún kemor mazé mastor alem báiyain ókkol asé añáráttu, alhamdulillah, cúkuriya gorí, yíanor mazé dua gorí. Lekin agor zobanar mazé añárar koumottún elomdar no accíl. Hotá buijjó né? Ehónor hálotor mazé 10 bái tákile héttu 11 elomdar. Buijjó né? Mor bái ain. Toi hé zagar mazé zodi añára kessú gorí no farir héen ódde óile, ham goríba de yián kené buziba? Mor bái ain. Honódin gorí no faribó. Toi híyanolla hoóidde, ó bái ain, tuáñra híkka acé gorí no faribá. Tará fonná foriyaré añáráre dec loi dibó, digiri loiyaré dec loi dibó, eén hoódde tuáñra yiánoré biccáco gorí no faribá. Hotá buzí faijjó né? Zodi híin zodi dec loi óito, decór ham gorói óito, mor bái ain, fonnáyo foittó, decór hamó goittó, añára iín fonná foridde, tará ettefak óiyaré mastor, moulovi bekkín ettefak awam félai do. Awam nola, awam hoóde íba, ítara zikká hoó, híkka zaibou de. Awam hoóde manúic endilla. Buijjó né? Hé moulovi adde mastore zikká hoó, híkka zaibou de. Awam hoóde héndilla. Awamoré félai eró moulovi adde mastor íba miliyaré. Añára kemor mazé ziraitó aiccí de no, foriyaré fonnáyo foriyum, añárar decó añára loi deháiyum, añárar zobinolla añára elom foridde iína. Atiyar doriyaré añárar zobin añára loiyum diya, híinolla fonná foridde añára. Ítarar zubanottú honódin hotá iín neille de asé? Mor bái ain, asé né? Bos, fura duniyai istikbal goijjé, fura duniyai cúkuriya goijjé, añára elómdar boinní, mane, tui aññí elómdar boinní, añáre baadecé thani loi zaibói. Tui gom óiyos, baadecé thani loi zaibói. Zaiba goi de bekkún ikká. Tui honó uggúa insánor zubanottú e hotá no neilibó de, na, aññí baadecé no zaiyum, aññí yían mazé kemor mazé táki elóm foijjí de kiyólla, añár zobin giyé goi. Zobin onorá zendilla onorár decót mazé añáre nizaitó sór, héndilla zobin, héndilla dec añárattú no asé. Añáráre aijja Mog Bormaye bañriyaré onorá cúkuriya gorír, onorá añáráre sára diyó, háiddo dór, añára yíñot aái elóm fori faijjí, lekin añára onorár, lombor wanot Allar modot baade onorá añárar usila hísafe añára yíñot fonná fori farir, fonná fori farir de yían loiyaré añára fonná iín kiyólla forir de, añárar deccán añára hásil goríbolla yíanot ziraiyí de añára decór uzu zaiyum de, oinno decór uzu no zaiyum. Zubanottú sai neele ne sai, honó uggúa insánor zubanottú zodi híyan neele, hétun mazé onorá añáre hoi faribá. Hotá buijjó né, mor zati bái ain? Onorá hétun mazé añáre hoi faribá. No, héndilla zuab honó uggúa insánottú no nibó. Añáre falana decót loi zagói, añáre dócana decót loi zagói, aññí héçe fonná foriyum boi, digiri loiyum boi, ende bana hín, hínolla. Buijjó né, bana hín goríbo de. Honó din hotá uán no hoibó, ziyán hoiyé yían no hoibó. Na, aññí hargiz zai faittam no, añár zobin añáttu hásil gorá foribó, añára fonná foijjí de, añár zobinolla. Añáráre Mog Bormaye bec gorí fonná foitto no de, zainto no de. Añáráre héndilla sifot accílam. Añárattu, añárar zobin añára hásil gorí de, yían Bangladecór zobin, añára musolman bái aindor decót mazé, añára zukuri bacót mazé, añáráre tará sára diyé, sára diyé de, yían añára fonná foijjí de kiyólla, añárar hókkan añára loibolla. Añárar deccán añára dekí de elomor mazé. Añára oinno decót zaile, ódode aññí yíñot zendilla táikki, oinno decót zaile héndilla óibo de añáttu. Añár zobinot zaile tuñí añáre hétunor mazé muhábbot goríba, añár zobinnán aññí banai faille, añáre hétunot tuñí bukot bazai loiba, hétunor mazé tuñí añár hotá fúniba yó. Hétunor mazé añár ijjot táibo, tuáñr ijjot táibo, bekkúnor kodor táibo. Añár koumolla, añár decólla, cirik Allalla, añár koumolla aññí elom foridde. E hotágan zubanottú honíkkottú neile no saiyó sai tuáñra. Edún elomdar hoódde neele no saiyó, tuáñra dua goró, añára kamiyab óiyi, baade endilla, fura duniya istikbal goijjé. E hé dur. Buijjó né, zendilla tuáñra hóborot tuli dóijjo, uçó tuli dóijjo, hotá hoiyó diya, iína, mor bái ain. Buijjó né? Hé dur faiba de, híyar baade ar kessú no faiba. Mukór miçá diyaré tuáñrar sóbuttán loibó, tuáñrar búttán loibó. Hotá buijjó né? Bos fúrai giyé, te dhoór boni faijjé, fúrai giyé goi, kissá. Baade tar códori mate lami zaibó goi. Hotá buijjó né? Mor bái ain. Hétolla Rohingya zatir belamdar ziín asé, híine yá hotá íba dóribolla no sa. Hotá buijjó né? Rohingya zatir ziín belamdar manúic asé, iíne hotá híin dóribolla no sar. Kiyólla bekkún elómdar foijjé de bekkún uldho añçaiya de tolla. Uldho añçaiya de tolla. Aijja híinor hotá dóijje dé, híinor hotá mani mani soli aiccé dé, sóiyi mozin soli aiccé dé, taráre izzot goijjé dé, taráre kodor goijjé dé, bukot bazai raikké dé, zidún belondar báiyain asé iín, bekkín saiyó beggún elondar noó. Mor báiyain buijjó né? Mazé mazé lakór mazé, cótor mazé, 500-or mazé ezzon duizon bála asé. Decólla háñi goródde asé, buijjó né? Híin noó, híin baade. Ezzon duizone háñsuri ur gorí nofaré, doriyar mazé foiccé goi, híte kullon nofar. Háñsuri doriya, háñsuriyaré kullon nofar. Kiyólla ezzon duizon de. Ar hodúne héçe laçí loi hañsa hañsa tíai táikki. Uiththó noder. Hétolla ezzon duizon. Zodi bekkíne zodi háñsurot foitto, bekkíne dhoilla háñsuittó kiyólla kulot, doriyar dó faraiyaré háñsuri uçíyaré zobin yían loi faitto. Hotá buijjó né mor báiyain? Hétolla hoóidde e hotá híin dóri dóri, belondar hotá híin dóri dóri, ekkuar Rohingya zati íba eddúrot óiye dé tokkát, eddúrot aiccé diya. Hotá buijjó né? Hétolla yá dam híyan no dede. Kiyólla Rohingya zatir elómdaror ham, Rohingya zatir báiyaindor ham hoddúr de, Rohingya zati hoddúr de híin komottú zainna óigiyoi. Mor báiyain, buijjó né? Zainna óigiyoi goi. Ki goríbo de, ki no goríbo de, yían Rohingya zatittí gaitté óigiyoi dilor mazé híin zainna óigiyoi de. Buijjó né? Rohingya zatir elómdar hoddúr de Rohingya zatittí sinna óigiyoi goi yá. Dec sára ói baade. Gairot hoddúr, elóm hoddúr cíkke, koumor muhábbot hoddúr, Allar muhábbot hoddúr, decór muhábbot hoddúr, jihátor muhábbot hoddúr, keén goillé dec fade, keén no goillé dec no fade. Keén goillé manúic gonat góli fare de, haré muúntu loiyaré mogor usúnot hotá hoiyaré, haré muúntu loiyaré abas tulí hotá hoi fura duniyaré dhíkalat di fare de, manúic íba haré gone de, hone dami bone de, híyan oddó cíki no fare aijjó. Hotá buijjó né? Arekká Rohingya Salvation Army hoó de íbaré kula fura Rohingya sóbut gorí, bukot loiyaré, mogor usún loiyaré, hotá hoiyaré zodi dhíkalat di faitto bóli, fura duniyaye manúic íbaré dam dito, fura duniyaye íbar hotá fúinto, fura duniyaye íbaré gointo, lidar bóli hoi. Hotá buzí faijjó né? Mor báiyain, fura duniyair decót só, ze mogor usún loi aiyaré hotá hoór, híte haré átiyar doijja gínoré tar bukot bazai loiyaré hotá hoór de, hétolla hítare fura duniyai tar hotá fúner, taré dam dedde. Óine? Aijja uggúa hábaiya tonzim, koumottú honó thiañ diyaré, aijja cúruttú thiañ diyaré íbaré banaiyé dé, eén goijjé dé héen nái, zar thiañ loi te boni. Híyar baade yó íbaré añára kodor nogorír. Híbaye zar thiañ loi te boni baade hondilla sóiyi gorí ham gorí tuáñráre deháiye. Insán hoó de íbattú golti ówa foribó, aijja tará Arakan Rohingya Salvation Army bóli tará tí golti noóibo de héen noó, golti. Aijja 10 bosórot mazé dó taráttu howán golti óiye híyan onára dahái do. 10cán golti noó 10 bosóror mazé, uggúa isán modin sailé, buijjó né? 10cán golti noó. Héndilla gorí soledde ítara. Buijjó né? Kiyólla koumor zoriya sala. Lekin golti beci gora foittó taráttu. Golti Arakan Rohingya Salvation Armyttú beci gora foittó. Koumor hálot loi. Iín koum insánor dóilla noó de hétolla. Hotá buijjó né? Koumor bútore dhoilla bodhoilla asé de, iín bekkún dóri dóri mari fela foittó ítarattu. Hotá buijjó né? Mor báiyain, toi koum iín bointo de. Toi híba Arakan Rohingya Salvation Army hóraf óito, tará iín no goré kiyólla? Cirik Allar uore dil laga félaiye ítara. Hotá buijjó né? Mor koum hóraf óileyo eddin buzíbo, eddin aibó, eddin aibó. Tará ódode fikir, yían Allar uore ekin gorí roiyé ítara. Yar baade añára tarár dilor hotágan, tarár fikirgán, tarár zikir hondilla, yíanore añára buzí noloi. Barbar íbaré thélibolla, barbar íbaré félai dibolla. Foriyar háñce háñce, zuri zuri zibon bór lati mutki, Allar din sára tuáñra no morodde manúic ekká dahái do sai. Allar din sára zone zone kúni no gorodde dahái do sai. Kiyólla tuáñttu zobin nái de, somaj nái de. Hotá buijjó né? Murubbi nái de, yíanolla. Aijja tará zodi héndilla moloi mastor bekkín zodi ettefak óiyaré kemor mazé zodi tará zedún kem asé edúnor mazé héndilla tará miting gorí zane dile, miting gorí tuáñttú zan dá foribó, añáttu zan dá foribó, añár maa boin hefazot tá foribó, sur dhahait goillé inó dóri mari felaiyum. Zaga inor mazé honó hálotor mazé añárar kemor mazé honó dhahait mone hoilé átiyar 500 loi aiyók, mone hoilé 7000, añára ek kemor manúic moriyum deri. Aró 17 kemor de, 100 kemor de tágiyum basi. Iíne sibi dóri mari, ítarare hótom gorí diyum añára. Eçé añár fuain kidnap gorí no faribó, añár maa boin zulum gorí no faribó, beçaiye beçiye mari feli no faribó, kanun íba bañdá foittó tarattú eçé. Bañder né? Bana kiyé tonzim bañder de? Bana kiyé lidar baser de? Bana kiyé endilla? Bana kiyé ondilla? Bekkín honó hazor gín no óbbere. Ebbe honó hazor gín no de, tuáñra añárar buzái dona baade. Hítara gorédde hín, na ekkán decór hazor ham. Tuáñr hazor ham ziyán muúntu aiccé híyan goillé de hazor ham óde. Yián tuáñrattú rasta ekkán ar diyór hotár mazé Ruáingga zati aiyó. Añárattú eçé honó ham nái, moron, maron, jihad goron, e diyán rasta ekkán, eçé ar rasta nái. Zaga zaga, ettefak ói zaga zaga zare zer hamot, zattú zikká dura foré, ikká manúic banai di, tíya gorái di, goríya goró. Yián ena ham asé de bazi ókkol añárattú. Edún terifattí, edún batfat duniya yiánor mazé Ruáingga iín zati. Ruáinggar maa bafe, Ruáinggar maa bafe, Ruáinggar fuaindóre kiyólla fonná foráiye de aññí yián bicí bafi. Buijjó né mor báiyain? Añár baf ók, añár maa ók, añár bóin ók, añár bái ók, añár uite ók, bekkúnore golaire hoiddé aijja ga ga, uitare itare hoiddé no. Kiyólla fonná foráiye de bazi ókkol, inde añára de oinno koumor uggúa belondar asé de, hítar hañse dúa de zai no fare, hínor dháke, hítar gairotor kunnator dúa de zai no fare, añárar gín. Mor báiyain, elondar de bóle, elondar óiye héen hoó. Ó bazi ókkol, iín tuáñra buzón né? Dec bidecór haragat, dec bidecór ham bekkún neçot aigiyé de no ya, bekkún dekér de no maincé eçé. Oñlor matár uore aigiyé de no bekkún, bekkún dekér de no maincé. Hon decór maincé ki gorédde, hon decór maincé ki no gorédde. Ín uggúa belondar asé de oinno decór, hínor kunnor dháke dóde no fare añárar gín. Nizor decólla moribó de, nizor decólla bóli koumolla hái hái goríbo de, Allalla hái hái goríbo de, jan di félaibó de, héndilla gorí uggúa hítar gairotor hañsat uddú zai no fare de dhari. Bazi ókkol, eto teri batti hotá iín fúinto mone no hoó, eto te haragat iín deito mone no hoór ar, fúinto mone dó no hoó de ar iín. Kemor mazé bóle eén goijjé, eén óiye, eén óiye. Baade edún mastor boinné, edún moloi boinné, edún háfez boinné. Buijjó né báiyain? Afsús, boro afsús bazi ókkol. Háfez, mastor, moloi. Iínor ham de cirik Allar ham gorón. Iínor ham óiye de cirik Allar ham gorón. Nizor decót koumoré hefazot rakón, baade saade koumoré ettefak rakón, nizor decór hefazot ar maa boinor izzotor bútore rakón, nizor decór sóoli rakón. Iín óilde elomot tuló de maincé. Iín óilde elomor ham. Híin de honó ate kindare nái. Híinor. Keéngorí tuáñrare baade ekkón añára sobut goittám, keéngorí tuáñralla cúkuriya goittám, keéngorí duaiyó goittám, keéngorí tuáñrare añára bukot bazai ditam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.